Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat sekalian, sesuai dengan janji saya tadi, saya akan melakukan live. Sebentar lagi mungkin Bung Andi tadi akan ikut di dalam, bergabung kemari. Saya kebetulan sedang di Manado ini, dalam perjalanan bisnis. Muhadi, kiban, kupuwoe keunan saboh. Sahabat-sahabat sekalian, yang ingin saya sampaikan kepada Anda tadi judulnya adalah Kritik Kritis Aceh. Mengapa saya beri nama itu? Ada sebuah fenomena, na nyang gura lawét nyoe nanggroe geutanyoe di Aceh. Ureuëng-ureuëng nyang na sebenarnya ureuëng-ureuëng nyang layak untuk mendengar kritik, tapi jinoe teumakot geudeungoe kritik. Ha, ban. Baik di tingkat pemerintah Aceh maupun pemerintah di kabupaten kota. Nyoe agak aneh dan agak lucu. Saboh contoh, baroe-baroe nyoe, ban na keujadian, miseue kritik teuntang masalah gapai hebat. Kritik nyan takalon deungon beurbagai sisi nyang ka teungoh teujadi, uroe nyoe boh reuloh gapai, boh uroe nyoe ka viral masalah reuloh bubông dan lain sebagainya. Kemudian na pihak-pihak nyang meungkritik, tapi na pihak-pihak nyang beungéh kareuna kritik nyan. Nyan meunurot lôn tuan, nyan adalah saboh hai nyang ka rusak dalam tatanan demokrasi nanggroe geutanyoe. Kareuna lam nanggroe nyoe hana nyang ureuëng nyang beutôi-beutôi, donya nyoe hana ureuëng nyang beutôi 100%. Maka oleh kareuna nyan, kritik adalah bahagian nyang hana dapat tapisahkan ngon keuhidupan nanggroe demokrasi. Baroe nyoe contoh lom miseue teujadi di Aceh Utara, teuhadap kritik lôn na nyang beungéh. Jadi nyoe nyang aneh, miseue di peumeurintah Aceh, nyoe lôn peugah ceurita bak droen, hana peureunah teuingat lôn na peumeurintah lagée peumeurintah Aceh jinoe. Pakon lôn peugah lagée nyan? Pakon lôn peugah lagée nyan? Neubayangkan teuk, nyaris gubernur hana beurinteraksi ngon masyarakat. Di tim komunikasi, tim humas bak Twitter hideh geupeuduek nyoe, geupeuduek sabe keudroe-droe geuh. Sabe keudroe-droe geuh geumeupujoe-pujoe wahé-nan di seutah-seutah nyang berhubungan ngon Pak Nova, pujoe Pak Nova, Pak Nova like. Nyan ban hana lé jabatan ureuëng nyan ka hana lé ata nyan. Ha, ka hana lé puja-puji nyan, baik kepala dinas maupun ureuëng-ureuëng nyan. Ha, meunan cit nyang teumpat-teumpat laén nyang teujadi di Aceh. Contoh nyang paleng nyan, miseue masalah kapai. Nyan, boh neubayangkan teuk, nyan kon geujak bantah, miseue contoh dibantah bahwa ipeugah sinkronisasi meusén, ipeugah operator nyang hana mahir. Pakon han geumeungaku bahwa mantong na daleh pih mantong lam masa garansi kapai nyan? Pakon teumakot geuh teuhadap kritik-kritik nyang lagée nyan? Boh pakon han mantong geusampaikan bahwa akan tapeuriksa, akan tanyoe, akan tajih. Ha, sehingga kemudian hana teujadi hal-hal nyang kemudian membuat publik meutamah beungéh, ureuëng-ureuëng meutamah beungéh. Sabe dibantah macam-macam bantahan, meunan cit dalam kasus-kasus nyang laén nyang teujadi di peumeurintah Aceh. Teumasok lam dua uroe nyoe, karu beungéh dum ureuëng keu lôn gara-gara lôn kritik PA Pasé. Lôn neuk peugah bak droeneuh bék sampai na lagée tanggapan geuteumpaikan lé Abu Lapang bahwa lôn kon kader nan hana urusan ngon Partai Aceh. Teuma watée geupeupakat-pakat bak rakyat geuyue piléh Partai Aceh, peue na meucéh kader nyang piléh nyan? Meunyoe hana kader, hana payah piléh. Logika-logika sisat nyoe nyang peureulée that tapeugah bak masyarakat, peureulée geusadari keudroe geuh lé ureuëng-ureuëng elit geutanyoe, elit partai dan lain sebagainya, supaya bék meuramah teuh. Tanyoe kon beumuphom, beumuphom. Meunyoe barokon teuh takalon, leumo tumbon-tumbon jinoe ka cirét, nyan na nyang salah. Watée ka salah nyan, tapeurbaiki, tapeuriksa bak dokto, peue salah leumo kée ka cirét. Meunan di jih, bék watée na ureuëng kritik, beungéh teuk ureuëng kritik. Ah, ban Andi gabong laju. Bék lakée gabong laju Andi. Jadi bék beungéh teuh keutika na kritik. Pakon hanjeuet, pakon harôh tapeubeungéh droe sesuatu nyang kritik. Igob watée ipeugah kon na dasar. Watée ka na dasar nyan, watée ka na dasar nyan tinggai tanyoe tasadari, tapeurbaiki. Nyoe lagée contoh di peumeurintah Aceh masalah kapai. Peue preh na kapai nyan lham atau sesuatu teujadi nyang luar biasa sehingga akan meuna korban barô geujeuet geudeungoe haba ureuëng nyoe. Ha, kiban maksud jih. Kiban geuneuk geumeukeusut nyan. Ha, peue geuneuk preh sampai teujadi hal-hal nyang luar biasa. Andi ho, gabung, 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 gabung. Andi Firdaus Lancok, gabung. Jadi, lôn kalon bak media sosial, bak Facebook terutama, beungéh meunoe meudeh terhadap para pendukung-pendukung pemerintah keutika na kritik. Ha, nyan kan hal nyang salah. Meunan cit terhadap PA, bék peugah, "Oh, nyan Pak Murtala nyan kon kader kamoe." Hana urusan ngon partai PA. Mai watée geuyue piléh baroe jih atau geuyue bantu droe, na meucéh kader. Cit jaweueb siat. Ha. Na meucéh harus kader, bahwa untuk menjadi pemilih PA itu harus menjadi kader PA dulu. Sehingga ketika na kritik, hanjeuet peugah hana ya, kaya bék nyang meu lam lampôh gob, bék nyoe, bék jéh. Teuma kheun mabök nyan. Jadi, lôn pike, pola pikir nyang lagée nyoe memang harus tapeurbaiki bak masyarakat Aceh supaya geutanyoe maju. Bék gadoh lagée cangguek yub bruek, peugah droe bansa teuleubeh nyoe jéh, punggong ipajoh ju lé gob. Ipeungeut teumeurok-rok ju lé gob. Nyoe lôn neuk peugah bak droen contoh geutanyoe Aceh nyoe, ilanya cara jih dikelola geutanyoe. Cara ureuëng Aceh dikelola lé gob, sehingga ureuëng Aceh nyoe hana lé karakter. Ureuëng Aceh nyoe han bersatu. Nyoe lôn peugah saboh contoh. Ha. Lôn peugah saboh contoh. Neubayangkan ketika lheueh tsunami, perdamaian lahé, ureuëng nyoe mandum para peujuang macam-macam dum ibi jabatan, ibi gaji raya-raya, termasuk aktivis. Sehingga udeblah deungon pola-pola nyang leubeh rayeuk, leubeh nyan. Udeb deungon pola-pola nyang leubeh hedon. Ha. Hedon. Hedonis. Peue nyang teujadi keutika ka teujadi nyang hedon lagée nyan? Udeb deungon mewah-mewah, kana gaji raya bak BRR sigala macam, meunan cit masyarakat bantuan, udeb seunang deungon bantuan. Beugitu habéh BRR, peue teuma nyang teujadi? Beugitu habéh BRR. Peue nyang teujadi teuma? Jadilah masyarakat nyang hedonis bunoe, nyang bunoe na lam jabatan, ka hana lam jabatan lé, na péng, ka hana péng lé. Sehingga peue nyang teujadi keumudian? Takalon di uroe nyoe, nyang jeuet keu peumimpin ureuëng hana karakter, politisi hana karakter, aktivis ka abéh hanco jeuet keu peunjilat. Karena pakon? Ka ireuloh di lam konflik dan ireuloh di keutika tsunami, lheueh tsunami, ibi péng le-le, ibi jabatan le-le. Jinoe meuhedonis teuk kana udeb, ka udeb ka mangat. Nyan saboh contoh bahwasanya dibutuhkan sesuatu kesadaran kolektif di Aceh uroe nyoe. Bahwa beutasadari, meusti contoh nyan keutika gapai reuloh, ka ipeugah nyan gapai bermasalah. Apa salahnya pemerintah menjawab kritikan itu dengan mengatakan bahwa nyan akan taperbaiki. Meunan cit terhadap partai-partai yang kemudian dikritik, lagée PA lôn kritik baroesa. Kan malah jak peutakot geutanyoe, jak ancam teuh. Pane lagot lom ancaman-ancaman inoe. Pane lagot lom, tapura-pura rekam dan kayoi. Jadi kiban cara tan keudroe tapeurbaiki keutika geutanyoe hana saléng meungisi. Bék sampoe tamupakat sabé keudroe-droe, teuka droe teuh bangai, tamupakat sabé bangai-bangai teuh. Nyoe ha maté, karena ka 15 thon, 16 thon damé, péng kôb jai, Aceh teutap gasien. Ha, Aceh teutap gasien, teutap teubeulakang. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, neuci kalon wék nyoe. Nyoe lôn peugah dua boh cuntoh nyang paleng toe nyang peureulée neukalon, bahwa geutanyoe Aceh nyoe tanpa sadar dikelola deungon cara-cara ipeupake sabé keudroe-droe karena peumeurintah kleprit. Peumeurintah hana beupihak pada keupeuntengan. Cuntoh lôn peugah. Neubayangkan teuk 1,5 T péng covid, bantuan covid, hana cair. Kabupaten kota meusaboh juga hana cair. Péng nyang, péng refocusing dari APBD dan APBA 2020, hana cair. Tapi hana itegur lé peumeurintah pusat. Sehingga tanyoe tamupake sabé keudroe-droe teuh inoe. Hana itegur, hana ipeugah nyan harôh cairkan. Sedangkan lam Permendagri, dalam keputusan Mendagri bersama, keputusan bersama Mendagri dengan Menteri Keuangan bahwa refocusing nyan untuk menjaga daya beli masyarakat supaya péng nyan beurhot masyarakat. Nyoe malah ikubah tanpa teguran. Deh neukalon watée nyang karu i Medan. Karena itheun péng, meutheun péng na masalah, itreun Mendagri jak jih. Nyan saboh. Nyang keudua, masalah persoalan wagub. Nyan ban, persoalan wagub. Pakon di Aceh wagub ka gét treb ka ingkrah, pak gub ka gét treb ka ingkrah. Hana ilantik PLT keu gub. Lheueh lantik PLT hana meupakoe masalah waki lé pak gub. Hana teguran, neueu DKI, neueu Sumatera Utara, begitu ka definitif, langsung iwajéb mita waki. Di Aceh, dumnoe ka ureuëng geusurak, hana meupakoe pih. Pakon? Karena untuk dikelola ureuëng Aceh nyoe beuneuteupeue droe, meunyoe ipakat muprang, hai muprang ureuëng Aceh, sabé geutanyoe muprang. Kiban cit ipeupake sabé keudroe-droe deungon perilaku-perilaku elit geutanyoe. Nyan ban dipeulaku. Nyang keu cuntoh ipeupake nam BO tapeugah ka lé, beungéh lé, ka peugah nyoe, ka peugah jéh, hana urusan. Jadi meunyoe tapeugah urusan PA nyan urusan internal partai lagée geupeugah lé ureuëng nyoe bahwa bék niam u lam blang kamoe. Ma watée uroe pemilu keupeue jak piléh bak kamoe, nyoe kamoe watée na meunyimpang droe hanjeuet meupeugah. Kan sakét nyan politisi meunan. Meunan di pak gubernur geutanyoe inoe, hana geumita waki na mangat sidroe bék payah geuweuek sapeue pih. Tapi na geupike keupeuntengan Aceh nyang leubeh rayeuk. I Jakarta meupakoe tan, hana geutan keudeh. Nak ka mupake sabé keudroe-droe keunan. Karena deungon tatem mupake sabé keudroe-droe, Jakarta hana susah-susah jak pike keu Aceh. Kon lagée barokon payah muprang kirém teuntra-teuntra keunoe habéh péng-péng kan sini. Nyoe na troh akai nyoe bak ureuëng tanyoe Aceh. Nyoe nyang peureulée peugah bak droeneuh. Dan peureulée neusadari bahwa nyang taneuk peugah nyoe, ilôn ka peugah lôn hana mita panggong nyoe jih segala macam. Ma meunyoe dum lôn han kutem kritik, nyang lôn secara pribadi untuk kehidupan pribadi ku ilôn na pat kumita pat laén hana kubergantung hinan that. Jeuet kuat mita u luwa Aceh. Ma meunyoe lôn han kutem kritik cit, han kutem perbaiki Aceh, han tem kukalon teuh keutimpangan, han kutem peugah haba. Soe laén lom tem? Ya awak laén ladôm lé surat-surat, surat luwa krek bang ka ijok tumpok BO ka seungab. Nyoe ka padum droe sagai nyang tem kritik-kritik nyang bak media sosial segala macam. Terutama lagée Syakya. Jadi nyan harus tahargai bahwa peue nyang jih lakukan nyan adalah bentuk laén daripada sayang di keu Aceh. Teuma di para penjilat di seukeulileng gubernur, meunyoe hana lagée model Syakya, soe keuneuk pakoe, ya, putra neuk lapor. Peue keureuja? Jadi beuneuteupeue lé droeneuh, kamoe nyang kritik nyoe juga membantu droeneuh. Droeneuh. Salah persepsi, salah cara pandang, salah sesuatu nyang hana-hana jroh laén. Jadi cukup gura lawét nyoe ketika takritik. Jadi beuneuteupeue lé droeneuh kalangan-kalangan pendukung pemerintah atau penjilat bahwa deungon na kamoe nyang kritis nyoe na meupuho-puho laporan droeneuh, na meupuho buet droeneuh. Bék beungéh neuh. Hal nyan meunyoe keu persoalan pemerintah, baik ureuëng-ureuëng laén, meunyoe hana kamoe tem lagée model lé kamoe, geupeugah ju peue nyang galak geuh. Peubuet ju peue nyang hawa geuh. Nyang gét masalah kapai, meunyoe hana soe, kadang-kadang kiban lé ka lheueh nom-nom marit. Jadi deungon na bahagian DPR bupane lom ka sibok ngon pokir. Ka deuk barokon ka meuthon-thon, ban ka na pokir ka seungab. Peue taharab lom bak awaknyan. Jadi lagée-lagée kamoe nyang meutem nyoe bahagian daripada tugaih. Meunyoe lôn pribadi meunan cit, ilôn kuat mita péng i luwa. Ha. Hana lé that kuat karat inan inan. Jadi, uroe nyoe lôn kritis, nyan karena beuntuk sayang lôn keu Aceh, nyan beuneuteupeu lé droen. Ha, meuseu kukritisi PA, nyan sayang ku keu PA. Lôn hana peuancam, peue ancam-ancam lôn. Teuancam telepon dak peuancam lôn hase nyan ngon lôn. Ka troe lam konflik dum awak ancam. Meudeuh-deuh nyang ancam, tapi meudeuh-deuh kulawan, kulom jinoe nyang kan konflik. Hana peuancam nyan lôn. Ha, nyoe kupeugah. Hana teumakot bak lôn, karena pakon? Maté nyan sit ka troh, meunyoe ka troh watée, meunyoe troh watée, pane maté. Nyan meunan ju tamat. Jadi, syedara mandum nyang na nonton lam peukara nyoe, bahwa Aceh nyoe butuh memang geutanyoe takritisi karena pakon. Boh neukalon keudroe. Nyoe 2 thon teuk, 3 thon teuk ka abéh otsus. Otsus nyang 2 persen nyan ka abéh. Meunyoe singoh itreun APBD, PBA tinggai 10 miliar atau 8 miliar, neubayangkan putra jeuet Aceh nyoe. Meu 17 miliar dum ureuëng deuk, dum ureuëng gasien dum. Meunyoe ka 17 triliun, meunyoe ka itreun siteungoh nyan, dan bayangkan, sapeue hana hasil, kana lagée taplé ié pakon. Korupsi meuapui-apui. Teuma na pejabat, hana pejabat hana korupsi, tapi korupsi bék sampai bak-bak ya bé. Halo Teungku Andi, pakon hana gabung lé? Peugah tayue gabung, ka lheueh taundang pih hana gabung. Tak gura droe keuh. Jadi, syedara-syedara meutuwah, syedara lôn mandum, beuneuteupeu oleh droeneuh, Aceh uroe nyoe teungoh sakét brat. Beuneuteupeu oleh droeneuh, mulai Beulanda itamong u Aceh, Portugis jameun itamong u Aceh, Beulanda itamong u Aceh, han ék jipeutalo u Aceh deungon prang. Ka lheueh Jeupang, abéh Jeupang ka meurdehka ngon Sukarno, han ék peutalo u Aceh lé Sukarno. Troh Suharto, Suharto pih han ék peutalo. Ha lheueh nyan Habibie, Habibie pih han ék peutalo. Ha lheueh nyan Gus Dur, Gus Dur, Mega, Gus Dur, Gus Dur pih han ék. Mega, Mega pih han ék. SBY deungon peurdamaian itueng até geutanyoe sampai an uroe nyoe hana payah lé kirém teuntra, hana beureutoh udé lé, Aceh jeuet keulola. Cara keulola nyan keuh bunoe lagée lôn peugah bunoe. Ban lheueh tsunami, ban reuhab rekon, na peurdamaian, jisipreuk péng. Ureuëng nanggroe hana keureuja ibi gaji. Di aktivis ibi gaji beuraya-raya nak mabök. Jadi, peue nyang dilakukan oleh Plato ipeugah jameun, memberi mereka kesenangan. Óh lheueh nyan jinoe tiba-tiba atra nyan ka abéh mandum. Ya. Ka abéh mandum. Ha. Jadi, peue nyang teungoh teujadi uroe nyoe beuneuteupeu oleh droeneuh, bahwa jih keumudian bék kareuna nyoe, nyoe hana butuh keusadaran bagi geutanyoe mandum, bahwa Aceh nyang teungoh sakét nyoe harôh saban-saban tapako. Kiban cara pako? Nyang sajan peumeurintah keureuja beutôi. Tanyoe nyang i luwa, ya meunyoe meulanggeh tatakak di. Ha. Meurangkasoe. Karena apa? Meunyoe han tatem nyang lagée nyan, Aceh nyoe meuhanco laju-laju. Jadi, meunyoe uroe nyoe jak peugah bahwa meusti lagée lôn, oh, lawét nyoe ka neukritik, lôn jeuet neukalon seupanyang na FB sabe-sabe kukritik. Sabe-sabe kukritik. Hana urusan macam hal yang menyangkut dengan jabatan nyoe jih, nyoe jih. Maka jih hana lôn mita péng di Aceh, karena pakon bék meuganggu. Lôn jak u luwa. Maka oleh karena nyan takalon uroe nyoe, peue nyang teungoh teujadi. Neukalon teuk péng refocusing nyoe karena bak gob macam ibi keu rakyat, ibi bantuan modal, ibi breueh, ibi nyoe, ibi jih. Di peumeurintah di Aceh jipeukleu prieb sapeue han ibi keu rakyat dari bantuan APBA, APBD meunan cit sapeue hana. Tapi karena ék jikeulola, ipeupake geutanyoe saré keudroe-droe, i dewan ibi meubacut mantong, i dewan ibi meubacut mantong aspirasi, ka gadôh hana meugeupike pih lé gobnyan. Hana meugeupike pih di dewan pih hana meugeupike lé. Hana pike, hana geupike sapeue pih lé. Sehingga peue taharap lom? Meunyoe hana keulompok kritis, makin menjadi-jadi. Neukalon teuk i dewan, uroe nyan yôh gohlom ibi pokir lé Nova kan, sibuk ngon interpelasi jeuet. Hai lheueh nyan seungab blem-blom karena ka ijok pokir. Nyoe karu lom teuk watèe musém tender meunyoe hana habéh meunang atra awaknyan. Karu lom. Meunan-meunan keu sabe di Aceh, meunan-meunan sabe. Karena pakon politisi geutanyoe politisi deuk dum. Ha. Politisi geutanyoe politisi nyang buet siuroe-uroe geuseumiké kiban cara gobnyan geumeurupah bak APBA beuna bacut sapo beugeuteumé puwoe mita kaya. Ha. Meurangkasoe jeuet nonton Aloi, yue nonton meurangkasoe. Ha. Jadi, apa yang teungoh teujadi di Aceh, na seukelompok ureuëng nyang meurasa droe geuh paleng beutôi, padahai punggong-punggong ka abéh jipajoh lé manok, ék ka manok suet mantong meurasa bahwa droe paleng hayeue. Nyoe juga saboh keusalahan. Neubayangkan, tanyoe ka sayang teuh. Ilôn seundiri kupeugah sayang keu Partai Aceh, karena kuharapkan partai-partai lokal nyoe adalah paténg bagi Aceh. Karena nyan keukhususan Aceh, nyan keuh inan nilai darah dan peujuangan nyang ka le baroe jih kon dum nan jai maté ureuëng. Tapi uroe nyoe contoh lôn peugah, di DPRA tinggai padum boh teuk partai lokal. Di DPRA Aceh Utara, padum boh teuk tinggai. Nyang baroe jih dominan jinoe malah jinoe ka tinggai 14 dari baroe jih 33. Meunan cit lagée jinoe Pak Nova, hana geupike sapeue pih gobnyan. Ya, meunan pun na geujak kira bahwa keu nyoe rakyat ka meunoe, ka meunoe, hana. Meunyoe na neueu kon ka geubagi, kon ka geupeubuet beugét, kon ka geukalon. Hana. Inoe geupeusapat teuk peunjilat sajan geuh. Nyan bak Twitter meunyoe neueu ubena asai pujoe gobnyan geu-like mandum keudroe geuh. Ha, nyan di awak like nyan mandum karena geubi jabatan. Begitu singoh hana jabatan, singoh hana lé. Ha. Teungku Herman neuhôi laju Abu Lapang keunoe. Neuhôi geuh. Ha, singoh hana ipeugét lé. Nyan bukti bahwa saja kiban na peumimpin, kiban cara peumimpin, ék galak geupujoe haré lé ureuëng hana, ureuëng nyang geubi jabatan pujoe. Ureuëng laén hana ipujoe geuh, tapi seunang geuh. Kan sakét. Ha, jadi orang pemimpin yang hidup di Menara Gading. Jadi uroe nyoe na dua droe nyang udeb di Menara Gading bak tanyoe, na dua boh. Pak Gubernur saboh, sebahagian ureuëng-ureuëng PA saboh. Sabe dum nan ka phak geuh mantong meurasa gobnyan cukup berkuasa, mantong meurasa gobnyan cukup hebat. Ha, hana geutuduek, hana geuteupeue meudroe geuh pih ka. Ha, ban. Hana meugeuteupeue droe. Andi, pakon hana item, ka jih aju, ka gabong ju keunoe nak kuteurimong. Ha. Ka gabong aju. Jadi, syedara meutuwah nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, pakriban cara tapeurbaiki Aceh. Salah satunya adalah bersikap kritis. Tanyoe nyang di luwa nyoe hanjeuet apatis. Tanyoe nyang di luwa nyoe hanjeuet tabiarkan droe teuh. Hanjeuet tabiarkan droe. Ha, hanjeuet tabiarkan segala macam kemungkaran nyoe hana takritisi. Ha. Jadi, bék ya teuh ka ikheun keu geutanyoe krek dua. Meunabi jikheun pulom geutanyoe. Nabi nyang neubi lé Allah SK, neupeutrön lé Allah, neupeuteuntée lé Allah ureuëng maksum. Ikheun cit lé na ureuëng sigolongan ureuëng kheun. Meuh geutanyoe teuh nyang hana meupuo cap nyoe. Ilôn meunan kuseumike. Maka oleh karena nyan syedara meutuwah, Aceh, uroe nyoe Aceh nyang teungoh sakét. Peumimpin nyang hana punyueng, hana ideungoe, hana ideungoe peunderitaan rakyat. Ipeugét peue-peue nyang galak ai. Saléng imeupujoe-pujoe keudroe bak medsos, terutama bak Twitter. Peujabat atau ureuëng-ureuëng toe pujoe. Pak Gubernur tukang like, watée taeu kan mutah teuh. Mutah droe taeu. Nyan teutanda ureuëng nyan singoh begitu hana jabatan, begitu hana gét, ka hana lé. Ka hana lé geu-like, hana lé geupeugah status, hana lé geupujoe Pak Gubernur. Nyoe nyang sakét soe seubeuna jih? Meunurot lôn nyan Pak Gubernur nyang sakét. Ha. Pakon nyang sakét? Galak geupujoe lé ureuëng nyang geubi jabatan, ka ipujoe lé rakyat. Maka geu-like, geu-like, geu-like. Meunan cit contoh laén lagée baroe keujadian ngon lôn, keujadian ngon lôn ngon PA di Pasé. Ka geujak peugah lôn hana urusan, kuat meu-ueh lam lampôh gobnyan, hana urusan kuat ikot nyoe, kuat ikot jéh. Uroe nyoe keuneuk tanyong bak ureuëng droeneuh, watée geuyue piléh baroe jéh na geupeugah bahwa nyoe nyang jeuet piléh sagai anggota PA, kader, nyang kon kader han jeuet piléh. Pakon uroe nyoe watée tapeugah takritik buet beutôi ka geupeugah hana urusan lé. Nyoe nyang sakét soe woe nyang kutanyong bak droeneuh? Geutanyoe nyang kritik atau ureuëng nyang peugah nyan? Ka geupeugah tamita panggong taneuék keu bupati. Meunyan niet taneuék bupati kiban kon teuma payah, kon payah tamita panggong. Teuma peue keupeue geujak peugah lom teuma. Hal nyang geucok data-data nyang salah menyerang pribadi, nyoe kheueh maka han maju Aceh. Meunan baik ôk tatrok takritik, geubeungèh keu geutanyoe. Ha. Jadi oleh karena nyan lôn peugah bak droeneuh mandum. Peugah bak droeneuh, hana cara selain daripada geutanyoe uroe nyoe takalon Aceh deungon cara nyang leubeh inten, beutatem satöh, hiroe satöh Aceh deungon cara takritik, deungon cara tapeutrang, dan deungon cara tapeugah. Karena memang meunyoe tapike taharap, bak soe neuneuk harap uroe nyoe? Teuhadap Aceh uroe nyoe bak soe neuneuk harap? Bak DPR. Nyan neukalon. Nyan sidang ineuk peutreun gubernur, begitu na deal jok pokir, seungab imam mandum isaban. Mandum isaban. Sampai uroe nyoe hana keujelasan. Haba sagai na raya. Uroe nyoe mita dukungan, tajak demo lom na dukungan, nah. Lheueh nyan rupa jih keu ineuk peungeut teuh. Jadi geutanyoe nyoe nyang kritis-kritis nyoe, yue kheun meurangkapeue keu gubernur, yue dukung awaknyan peugah interpelasi, rupa jih meunoe, inak cok rumpok. Ha, lagèe karu atra jih yue mong na, ang ing, ang ing, ang ing, pum ilom tuleueng. Seungab laju. Nyoe keuh meunoe nyang teungoh teujadi di Aceh. Cuman, meunyoe hana soe tem lé, ka kheueh lagèe uroe raya aju. Lagèe rimong teumé bangké keubeue aju, ikab aju, sapoe ipeuplueng aju, ikab aju ipeuplueng lé, peunoh ya éh lé, enteuk jak pajoh lé lom, ilée-lée lom inan. Jadi, sabe-sabe lôn peugah bak ureuëng droeneuh bahwa tugaih ilôn, meunyoe na nyang rakan-rakan nyang hamé ka neukalon lôn, karena kuat that kritik, bèk neupeusah-usah droe ngon lôn. Ha, bah keudeh meunyoe neupeugah, "Oh, ka pungo," bah lôn keudeh pungo, sabab demi lôn, demi ureuëng Aceh. Nyang teungoh kubuet nyoe ilôn, kutem kritik, kutem peugah haba nyoe jih nyoe demi bahagian daripada tugaih lôn, kupeugét, kupeurbaiki meunurot lôn meunoe cara peurbaiki Aceh. Ha. Oh, masalah di gob hana nyan, teuseurah hai. Masalah ikheun meunoe meudeh, teuseurah bah ikheun keudeh. Ilôn hana urusan ngon gob kheun. Nyan ban. Jadi lôn peugah bak droeneuh, sigoe teuk lôn peugah bak droeneuh. Beuneuteupeue oleh droeneuh, Aceh uroe nyoe teungoh sakét. Geutanyoe teungoh ikeulola lé gob deungon cara-cara nyang tameutem kareuna tameupaké sidroe keudroe-droe. Teuma bèk tameupaké, pat tapeubiyeu. Meunyoe hana, meunyoe tapeubiyeu meutamah. Nyoe tameupaké kareuna pakon? Dipeuseungaja. Ureuëng-ureuëng peumimpin teusalah watèe geupeubuet peue nyang galak, han itegur. Lôn riwang lom sigoe teuk cuntoh. Nyan péng covid hana ibagi, neucicék u propinsi laén, nyang hana ibagi péng covid mandum itegur lé Mendagri. Ka. Nyan uroe nyoe neukalon. Cuntoh. Cuntoh keudua, masalah wagub. Bak gob beugitu gubernur definitif, meunyoe teulat lagèe DKI, Mendagri itegur. Ipeugét surat lé Mendagri, itegur Gubernur Anies nyan, seugera beuna wagub. I Aceh, dumnan treb ka meuipakoe atan. Hana meupaduli pusat pih. Kareuna pakon na narasumber tampaké, nyan alasan paké. Cuntoh laén lom pilkada. Ka jeulaih-jeulaih disebut lam UUPA pilkada 5 thon sigoe. Uroe nyoe, bak soe nak jak? Watèe jak, jak keu baroesa jak u Komisi 2, peugah lé, "Oh, nyoe ka jeuet, meunyoe bak kamoe hana masalah sapeue pih." Lheueh nyan ka lheueh. Seumeuntara awaknyan ka sepakat deungon presiden. Hana pemilu 2022. Peue na jak pakoe UUPA nyan pakon? Deungon kareuna lagèe nyan kheueh geutanyoe hinoe di Aceh tampaké sidroe-droe. Sama lagèe geutanyoe, lôn meu'ah baroesa na kujak u Banda Aceh. Kulewat bak saboh teumpat hinan hotel ubé raya, hana kuseubut bèk tupèh. Kutanyong bak rakan, "Hai, hotel nyan kukop legenda, tapi ka maté lagoe." "Oh, ka maté, kareuna paké seusama keuluwarga." Nyan neukalon, nyan saboh cuntoh. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe dikeulola supaya lagèe nyoe peumimpin beupaléh. Peumimpin bèk ideungoe sapeue pih, supaya tanyoe beungèh dalam paké, paké. Kareuna hana stabilitas nyoe, ka keuh tanyoe keu, ka keuh meunoe-meunoe ju, peue nyang tabuet, buet, reuloh-reuloh keudeh. Nyang peunteng tanyoe hana payah iprang lé. Nyoe barokon iprang teuh. Ha? Jumlah 150 thon ka tamuprang tanyoe. Oh, hana troh hai. Kita 140 thon ka tamuprang. 135 thon tamuprang. Ha, 15 thon nyoe hana payah prang lé. Ka irhom péng Grik lam peureulèe triem, tameuklok teuh inan hana teuingat lé keu musoh sapeue pih. Ha, keuhormatan tan lé, taingat laén tan lé. Nyoe na geusadari lé elit. Bék ban nam bacut pih ka hana muphom lé ka. Sang-sang kan lagée baroe nyan lôn watée lôn baca komentar nyang geukheun keu lôn lé ureuëng PA Pasé. Sang-sang partai nyan hana muphom lé lagée sang-sang ata Tuhan peuduek keudeh. Hanjeuet takheun, ata Tuhan jok keudeh, hanjeuet takheun sapeue pih. Padahai niet geutanyoe watée tapeureugah nyan adalah bahagian daripada keusayang geutanyoe. Di ureuëng nyang ka geuanggab hana muphom lé droe sang-sang, sang-sang titisan dari Allah ideh neupeutreun di langét ideh, sehingga hanjeuet teupéh mangen pih. Kan sakét nyan. Kan brat sakét geuh cara berpikir. Maka oleh karenanya, lôn peugah bunoe, tanyoe wajéb kritis keu peumeurintah uroe nyoe. Wajéb. Nyan meunyoe lôn takot nyan lagée kapai Aceh Hebat, di antara lhée nyan na akan keureubeuen ureuëng nyan. Meunyoe mantong peumeurintah pantengong, ha, ka geujak peugah teknisi hana beutôi, geupeugah nyoe, geupeugah jéh hana beutôi. Meunyoe memang kapai nyan na masalah, pakon geupeugah, "Oh, memang nyoe teungoh lam masa garansi, akan tapeurbaiki," peue salah? Nyoe kon geutôb meunoe tôb keudeh peugah songkronosasi lah nyoe jéh segala macam. Teuma kon ka gura ketika rakyat mengkritik, rakyat khawatir terhadap keselamatannya, tapi kemudian oleh pemimpin menganggapnya bentuk kebencian. Na nyang peugah nyan bentuk asai, pokoknya takat. Pokoknya takat. Seolah-olah geutanyoe tapeugah nyan keu beungéh teuh. Seolah-olah nyan mandum keu beungéh geutanyoe keu pemimpin. Padahai tapeugah keu teuntang nasib rakyat uroe nyoe. Meunan cit APBA. DPR nyang taharapkan jeuet keu ureuëng nyang akan menjaga, DPR nyang akan menjaga amanah daripada rakyat. Uroe nyoe seungab geuh na irong ngon tuleueng bacut nyan. Nyan ban. Seungab geuh. Hana tindakan sapeue, pelaku peue-peue pelaku lagée masalah wagub. Hana sapeue pih, hana geujeuet cok tindakan meuseu DPRA geuhôi gubernur. Pakon hana wagub nyoe? Peue jeuet hana, peue jeuet nyoe? Kan jeuet tatanyong. Hana cit. Meunan cit lagée masalah kapai nyoe. DPRA nyaris dumnan ka viral di masyarakat. DPRA seungab keudroe, hana secara kelembagaan memanggil pihak terkait nyoe pakon lagée nyoe meunoe deh. Hana. Nyan bak soe lom taharap? Nyang keu bak Bang Cahya teuk, bak si Andi, na padum-padum droe. Nyang item mantong pop, pop, pop. Ilôn lawét nyoe agak sibok lôn kureueng. Jan-jan teuh nyoe lagée nyoe ka ilhab, ka iék ulée, tapeugah lé haba dua krek. Jadi tugaih geutanyoe bék neubeungéh, bék beungéh neuh teuhadab kritik. Dan bék beu-o neuh neukritik peumeurintah, kareuna maken neuiem, nyan awaknyan jipeulaku laju peue nyang galak. Nyang uroe nyan neukalon tadukong DPRA untuk jak interpelasi nyoe jéh. Jinoe ho ka dum atra nyan. Ho ka. Kan kareuna ka irhom tuleueng. Laén peue cit, meuhan pane seungab éh. Nyan ban syedara meutuwah. Nyan ban ék nan mungken nyang jeuet lôn peugah ilée. Dan beujeuet keu seumacam peungeutahuan geutanyoe beusama bahwa Aceh uroe nyoe tidak sedang baik-baik saja, meunyoe kheun awak nyoe. Aceh uroe nyoe teungoh sakét kareuna elit-elit geutanyoe hana pernah berpikir bagaimana membawa Aceh ke sejahtera. Elit uroe nyoe berpikir kiban cara imeukuet-kuet rakyat beudeuk inan. Nyoe tieb-tieb uroe bak Facebook takalon ureuëng na nyang sakét ka meubuleuen-buleuen, na nyang nyoe, na nyang jéh. Di gubernur keudeh wateuh lagée Menara Gading nyan, lagée raja nyan. Ureuëng-ureuëng hana meusoe, hana jeuet meurumpok. Neubayangkan uroe nyoe pakiban ié lanya geutanyoe masalah pilkada. Nyoe lôn baca bak media, gubernur sampoe uroe nyoe han geutem meurumpok ngon para penyelenggara pilkada atau geuduek ngon pihak-pihak tertentu untuk menyelenggarakan masalah pilkada 2022. Tapi geujak mahasiswa, geujak keunoe, geujak keudeh, na watée di uroe, geujak live, geujak bak kalon jalan multi-use lah, na watée. Tapi untuk geuduek geupike keu masalah kekhususan Aceh lagée pilkada nyoe, meutingat geutan. Ha, tan na tingat keu sapeue-sapeue pih meugeujak meurumpok atau geujak u Jakarta, geujak peugah nyoe payah jaga kekhususan Aceh, meunoe meudeh nyoe jih. Hana, bék an peulaén meurapat ngon kip, lôn deungoe kip ka padum goe kirém surat, surat tan geubalah, gobnyan tan geumeurumpok. Pakiban phét. Meunan cit takalon, hubungan gobnyan ngon tim geuh nyang peuék gobnyan sehingga gobnyan na posisi uroe nyoe. Nyan hinan tacok ureuëng. Ureuëng meunyoe béreh, nyoe lôn peugah bak droe. Han geuboh ngon. Meunyoe ureuëng ka geuboh ngon, hana béreh ureuëng nyan. Ha, geuboh ngon, geucok ngon barô keutika ka kaya, keutika ka na jabatan, keutika ka seunang. Nyan na contoh tacok uroe nyoe. Ha. di peumeurintah Aceh. Nyang duek uroe nyoe nyang cok-cok leumak kon ureuëng nyang meureuôh. Pakon? Karena ka jeuet bak peumimpin, bak ureuëng nyang wateuh lagée nyan. Meuhana pane? Nyan keuh saboh cuntoh bahwa Aceh sedang tidak baik-baik saja. Meunan cit PA, PA tidak sedang baik-baik saja. Meunyoe beungéh neuh, neukheun lom keu lôn. Peue beungéh neuh? Peue nyang galak neuh? Masalah lôn keuneuk ék keu bupati memang nyoe, lôn peugah bak droeneuh. Memang seb meuheuet neuék bupati, tapi beun jiteupeue lé droeneuh kon karena nyan simata-mata, karena hawa that keu jabatan kon. Tapi karena ku-eu, ha ék ku-eu lé sang meunyoe ék nyan, meunyoe na atra nyan jeuet kupeubuet meubacut dibandeng nyang jinoe dum. Oleh karena nyan, kon karena niat nyoe keu ingin berkuasa lagée niat ureuëng-ureuëng droeneuh dum, duek keunoe duek keudeh nak jeuet rupah anggaran, hana nyan. Meunyoe keuneuk rupah anggaran, barô jih ka 10 thon dalam jabatan pih, ci tanyong bak ureuëng na kuat meurupah-rupah ilôn atra nyan. Kon gleh ku that, hana gleh ku that. Tapi hana sampai lagée-lagée gob kaya keudeh deungon jabatan, hana. Maka oleh karena nyan, meunan cit di peumeurintah Aceh, DPRA tagugah, tadorong, tapeugah, beugeutem awasi peumeurintah nyoe. Bék eunteuk lheueh teunggelam kapai nyan maté ureuëng meupadub reutôh droe rugoe meumiliar-miliar, barô meunyeusal. Ban. Barô teulah neuh keutika lheueh keujadian. Nyang neukalon uroe nyoe ka viral, ka bocok. Boh ék itamong lam akai neugapai barô, bubong, ék bocok, iteupeue gapai peunumpang. Watée ipeugét ideh peue hana iteupeue bahwa akan na ujeuen, akan na angén, nyan di laôt. Kiban cara gohlom 2 buleuen pih ka bocok, ka beukah nyan-nyan tu. Ka beukah bubong-bubong sehingga ie habéh meulabô ureuëng payah geusok mantée. Na ilop lam akai neuh meunyoe kon sengaja ipeugét nyan. Nah, ban. Boh ci neupike. Ci neupike deungon waras, deungon cara nyang jeuet. Ék mungken nyan gapai lagée Tanjong Burang nyan, gapai BRR, gapai-gapai awai nyang ka tuha-tuha nyan, hana lagée nyang keujadian. Pakon trok bak gapai Aceh Hebat nyoe nyang barô? Ka takalon uroe nyan ka bocok teudong ie. Hana nyang barosa ka reuloh padum goe nyang Aceh Hebat 3, Aceh Hebat 1. Aceh Hebat 2 barô nyoe ka bocok lom. Boh lôn tanyong bak droeneuh peue di awak peugét kapai nyan, pat ipeugét kapai nyan. Sehingga hana muphom jih kondisi bahwa nyan peureulée ipeugét meunoe, peue hana iteupeue laôt nyan na angén. Kon gura. Jadi nyoe patut diduga ada sesuatu. Maka oleh karena tanyoe rakyat nyoe harus beuleueng pép-pép teuh supaya deungon nyang mungken ék geupeurbaiki nyan. Meunan cit para penjilat, bék beungéh-beungéh neuh keu kamoe nyang kritis nyoe. Meunyoe hana kamoe, droeneuh hana udeb, suhu, hana peue neulapor, hana peue neupeugah, hana peue neu-screenshot. Nyoe lagée malam nyoe neucok video nyoe neulapor keunoe keudeh eunteuk bahwa ka kukheun ilôn keu ureuëng nyan. Padahai nyang teungoh tapeugah nyoe adalah meunyoe peureulée geutanyoe neupakat dawa, neupeuduek seminar tapakat meudawa. Nyan meunan meunyoe niet neuh untuk keubaikan. Nyoe bék bacut-bacut, ban na bacut-bacut, ka ipeugah benci, ka ipeugah hana meuteumé droeneuh, ka nyoe ka jéh. Jadi meunyoe mandum-mandum cara neupakék lé droeneuh, nyan kheueh nyang ingin. Jadi kon na ipeugah lé Teunoh Geuranyoe jameun. Hai tapoh ureuëng Aceh ngon prang. Kiban cit takuasai deungon cara-cara tapeupaké seuré keudroe-droe, tapoh ulama, tapeugét peuteuntangan seusama ulama, tapeugét peuteuntangan seusama masyarakat. Antara keulompok nyoe beudawa ngon keulompok jéh, antara keulompok jéh beudawa. Jadi hana payah lé. Maka jih jinoe tanyoe pakon mandum keuwenangan-keuwenangan nyang na lam UPA ka meuleumpeue meunan. Abéh lagée abéh éh pakon? Karena hana lé nyang fokus memperjuangkan UPA nyan. Pakon? Ka lalée ngon péng grik. Watée keuneuk rayeuk su itiek ngon péng grik, gring, itiek ka sibok ya rungkong péng nyan lam peue kheun, lam peureudée trieng. Hana tapike. Padahai lam UPA padum boh keuwenangan geutanyoe nyang uroe nyoe hana. Ya, contoh pilkada, mai pakoe atan. Padahai tanyoe, ipeugah tanyoe istimewa. Bahwa geutanyoe khusus. Tapi hana meupaduli pih. Nyoe beuneuteupeu nyoe skenario gob, kiban cara Aceh nyoe hana stabil, deungon cara jipeulhö geutanyoe ngon peumimpin, ipeuklo peumimpin geutanyoe dan hana itegur watée peumimpin geutanyoe salah, deungon tujuan supaya mudahlah geutanyoe dikuasai. Jadi, sigoe teuk kalimat peunutôp lôn, lôn peugah bak droeneuh, Aceh tidak sedang baik-baik saja, baik di pemerintah maupun di DPR maupun di partai lokal. Nyoe partai nasional hanjeuet that cit musu, kadang-kadang hana sesuai dengan kepentingan nasional di Jakarta, irekol. Tapi meunyoe partai lokal seharus jih menjadi tempat ureuëng Aceh, tempat ureuëng nyang meudong bagi Aceh. Ureuëng nyang harus meudong kong karena hana soe rekol jih dari Jakarta. Partai lokal, Partai Aceh dan lain-lain harus menjadi ureuëng terdepan membela kepentingan Aceh. Ha, karena partai nyan lahé karena kekhususan Aceh. Neubayangkan meunyoe dumnoe acara kerja di PNA paké hana pré-pré uroe. Di PA bagian teut panyöt lam tayeuen. Nan teuoh teut panyöt lam tayeuen. Lagée geutanyoe teut panyöt lam aré. Watée tateut lilén lam aré, watée tajeungeuk muka droe sagai peungeuh. Ha, muka gob hana deuh sapeue pih. Hana trang, tajeungeuk lé, nyang na deuh nyang keu muka droe teuh. Ha, meunan, karena pakon? Anti kritik. Dumnoe ka meungurang, dumnoe ka kureueng, dumnoe le ka talo gadôh kurusi, hana. Jadi, meunyoe ureuëng nyoe gadôh, maka Aceh peubeda ngon propinsi laén syedara meutuwah. Dayang bak droeneuh. Teuma rakyat jak dukung, teuh uroe lheueh dukung, meuturi tan lé. Nyang keu nyang na kaya ai keuluwarga ai ngon kroni. Maka oleh karena nyan wajar kemudian rakyat jih. Maka ureuëng nyoe tanyoe harus introspeksi. Teuma ureuëng peugah, tasadari, taéh, tapeuduek jaroe bak ulée. Sigoe PA Aceh Utara, sigoe geumeuduek-duek sari keudroe-droe, hai ho ka kurusi geutanyoe nyang 33 boh lé. Pakon nyoe tinggai 14 boh? Soe salah? Bék gadoh peusalah gob, rakyat hana bangai lé. Ya, meunan. Maka oleh karena itu, lagée lôn peugah judul bunoe, tanyoe tabahas kritis. Krisis kritis di Aceh. Bék taharab lé bak elit. Karena lagée DPR nyan ka lalée ngon tuleueng. Dan Aceh uroe nyoe tidak baik-baik saja. Lôn kira nyan mantong. Untuk pertanyaan-pertanyaan, meunyoe na pertanyaan lôn jaweueb. Terima kasih nyang ka nonton. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.